No, ¿a dónde No, fue? ¿A dónde fue? ¿Pero es que te reseteas las perlas cuando me tiras? no, si ya no tengo. No, Ah, te dan 8, ¿no? ¿No empezás? de noche. Por ahí ya no se recarga. Nah, No, no, ¿qué pasó en el no medio? funcionó. No funcionó si le pegué a la pared. Hay un invi subiendo las escaleras, A ver. ¿Qué escaleras, Mari? Ay, pero lo perdí. El nexo. Pero Mari, no hiciste tu rango de edad de parejas. Nada. ¿Estarías con un argentino de 22 años? Sí. ¡A la ¿Juguito mierda! Falcons? ¿Juguito? Aguante las peruanas, ya. Peor que el Falcons, tío. La metralleta. No le creas nada, Mari. Siguen rompiendo. ¿Te vas? Me quedo, si quieres que me quede, me quedo. Hostia puta. Ok, mami. Pero me pasas tu Insta, pasame tu Insta y me La pelea quedo. fuera de base. Me quedo toda la Dame noche. tu Insta, bueno. Es que yo sé que si ve mi Insta, se enamora Insta. Dale. Insta. cuidado. Jaja, qué gracia. Si es verdad, si mata ve mis historias y les da me gusta, boludo. Lo tengo Ya me loquito. aburrí, weón. No. Yo te doy el fueguecito, cabrón. Mira, hay invi subiendo al agua. ¿Y cuándo vas a subir arriba, amigo? Toma. Mira eso, Oh, Roto. fuck. Mira eso. Bata. Eso es todo P4, demasiado P4 en picante. externa, P4 en externa, mata, cuidado. Entonces O2 y Solo R3. queda una y hora. Ah, mira, esa dura menos de las claguas, ¿no? Ay, qué bien. Tenés Hostia, Falcon. Es verdad. como el Falcons, tío, la metralleta. Tomativo. Tomativo. Lo siento, No, reto, pero te ya saco. tengo, ya tengo. Ya. Te están dejando quedar mal, Falcon. Your channel was edited. O sea, Es mejor así, porque el día que me tenga desnudo se va a sorprender, boludo. Ah, bueno. Mm. Si vienes a verme, yo trabajo en un sitio público. Dos partes en un Amigo, dos pasó un por- montón de veces desde que me dijiste que trabajas ahí y jamás te vi. Los cojones. Pero tú has preguntado por mí. Yo no llevo chapa. No, voy a Hola, preguntar. aquí Por trabaja Tanachura, Tanachura. boludo. Oye, ¿conoces a Tanachura? Oye, con esa tachura. El líder de defensa de Fnatic. Pero has Da. pasado por allí, seguro. Lo dropeé. Jaja. Dropeé a uno, weón. Qué largo. Acá no. Ay, Dios mío. Es que me ha liado el Falcons, tío, hablando. Come pues. Come. Uy, gracias. Ey, ¿a quién no las así de bonito? Falta de casco. No lo agarré. Ah, Hostia, bueno. el Carlos. Uy, Falcon, cuidado, ¿Te acuerdas, Bueno. Fan, de cuando pasaba por el vasito? Papi, esto no, está era SK. excesivamente aburrido, weón. Yo con ansiedad, man. Van a campear esta gente, no van a atacar. Pero bueno, por lo menos eso. Me aburro yo que se aburren ellos también. Ay, Hay un mano. invi subiendo por la entrada. Será. Carga súper mal los. A mí ni siquiera me terminé. Primero que sí me cargaron de. O los bloques, no sé. Yo no sé de esas cosas, pero. En plan, a ti te construyen, ¿sabes? Y tú ves como al rato. A mí lo que pasa es que se me buguea y, o sea, veo como a pedazos. Por ejemplo, me andaba a disparar, esa parte donde la veo como vacío.
Sí, eso es porque no te ha cargado. Ah, está el mata aquí. Mata, si quieres, súbete a interna. En internet está el qué? Joaco. Sí, no, pero lo digo porque van los atacantes por anti-sky. Ah, venga. ¿Para qué Pero el cubras? agua. ¿Qué agua? ¿Qué pasa con el agua? ¿Qué agua? Joaco, bro, el agua la han cortado. ¿Qué agua? ¿De qué? Ah, ¿te lo quitaron? ¿Qué? ¿Qué hacéis este? Pero. Hostia, No sé quién lo quitó. ¿tienes un cubo? Yo sí, yo sé. Vamos, poco antes, ¿verdad? Esta mata. Creo que- Joaco, eres un troll, ¿eh? Pero si yo no hice nada, estoy grabando, güey. Ahí cuando suba el video te voy a Subo yo mostrar. para arriba, tengo